Saib hmoov rau cov neeg yug nyob rau nab lub xyoo txoj koob txoj hmoo nyob rau lub 5 hlis ntuj xyoo 2025 no. Noj qab nyob zoo txog rau ib tsoom niam tsoom txiv, txog rau ib tsoom kwv tij phooj ywg, nkauj muam yawm yij, tus hlob tus yau sawv daws. Nyob rau hnub no kuv yuav los mus tham koob hmoov hais txog cov yug nyob rau nab lub xyoo. Yuav muab zuaj lus los yog hais tias zuaj tham tag nrho cov yug nyob rau nab lub xyoo, vim rau qhov peb tsis muaj sij hawm los yog hais tias muaj caij nyoog txaus, es yuav los mus tham ib lub xyoo zuj zus. Ces nyob rau lub 5 hlis ntuj no peb yuav muab zuaj tag nrho sawv daws txoj koob txoj hmoo, los yog hais tias sawv daws lub xyoo yug coj los mus tham ua ke. Es txawm hais tias yuav tsis txhij thiab tsis ntxaws no los peb yuav muab zuaj sawv daws txoj koob txoj hmoo qhov kom koob mus yoj xov los nyog. Txawm hais tias yuav tsis raug tag 100% no los kom muab zuaj hais txog yus txoj koob hmoov, nws yuav muaj ib feem twg raug rau hauv. Es hais txog cov yug nyob rau nab lub xyoo no ces nws yuav muaj ntau lub xyoo yug, ces nws kuj yuav muaj xws ib yam li nej sawv daws paub zoo, nws kuj yuav muaj cov niam cov txiv uas yug nyob rau nab lub xyoo 1953, nrog rau cov niam thiab cov txiv uas yug nyob rau nab lub xyoo 1965, thiab cov niam cov txiv los yog cov niam tij tij laug uas yug nyob rau nab lub xyoo 1977, nrog rau cov niam cov txiv los yog hais tias cov niam tij tij laug uas yug nyob rau nab lub xyoo 1989, thiab nrog rau cov phooj cov ywg los yog cov nkauj cov muam uas yug nyob rau nab lub xyoo 2001, thiab nrog rau cov kwv yau cov nkauj cov muam uas yug nyob rau nab lub xyoo 2013. Ces hnub no kuv Tshaj Koob Xyooj kuj yuav los muab zuaj tham tag nrho rau lub xyoo yug li no, coj los mus zuaj tham sawv daws txoj koob txoj hmoo pub rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, thiab ib tsoom phooj ywg cov nkauj cov muam, cov niam cov txiv, cov hlob cov yau sawv daws yuav ho tau mloog coj mus ceev faj yog qhov hais tias nws ho tsis zoo, los yog qhov tias yuav tau xyuam xim thiab yuav tau ceev faj, es yus thiaj li pom qab mus ceev faj los yog xyuam xim rau yus tus kheej. Ho yog hais tias qhov nws ho zoo no los yus thiaj li zoo siab thiab pom qab npaj hais tias yuav npaj li cas yus thiaj li yuav khwv tau noj tau haus zoo, thiab yuav ua li cas yus lub neej thiaj li yuav zoo no ces qhov no kuj yuav muab tham ib nqi zuj zus xws li nram qab no. Xws li hais tias peb kev ua neej nyob nws kuj yuav muaj ntau txoj koob hmoov, tab sis yuav muab zuaj plaub yam tseem tseem ceeb ntawm cov yug nyob rau nab lub xyoo txoj koob txoj hmoo nyob rau lub 5 hlis ntuj no tham pub rau sawv daws tau mloog. Yog hais tias tus yus tsis nyiam txog sab koob hmoov los kuj cia li, yog tus yus ho nyiam tsum txog sab koob hmoov no los yus kuj mus mloog qee nqi los yog qee yam li no es coj mus mloog seb ho puas yuav tau ceev faj li cas tej. Ces nyob rau lub hli no peb kuj yuav los mus tham hais txog cov yug nyob rau nab lub xyoo nqi ib, ces tham hais txog yus lub luag hauj lwm, seb yus lub luag hauj lwm ntawd yuav zoo los tsis zoo. Dhau li ntawd lawm nqi ob, ces peb kuj yuav los mus tham hais txog kev khwv nyiaj khwv txiaj, kev khwv ua noj ua haus ntawm yus ne ho zoo li cas, ho puas yuav tau nyiaj tau txiaj zoo nyob rau lub hli no. Dhau li ntawd lawm peb kuj yuav los mus tham txog nqi peb. Nqi peb no ces peb kuj yuav los mus tham hais txog sab saum kev nyab xeeb los yog kev noj qab nyob zoo ntawm cov yug nyob rau nab lub xyoo pub rau sawv daws tau mloog thiab. Dhau li ntawd lawm peb kuj yuav los mus tham hais txog nqi plaub, ces hais txog yus txoj kev hlub, kev niam txiv kev txij nkawm, seb nws ho puas yuav muaj qhov sib haum xeeb los yog puas yuav muaj qhov sib ntxeev siab, thiab ho puas yuav muaj qhov hloov siab li cas tej, tham pub rau sawv daws tau mloog rau lub caij lub nyoog mus txuas ntxiv xws li tom ntej no. Ces ua ntej thaum peb yuav mus tham thiab mus mloog mus saib rau zaj no no los, kuj vam thiab cia siab hais tias ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, nrog rau ib tsoom phooj ywg cov nkauj cov muam, nrog rau cov yawm yij dab laug niam hlob txiv ntxawm sawv daws, nej kuj ho yuav pab nias ib leeg ib like ib share, los yog hais tias yuav pab nias tiv tas thiab nias subscribe pub rau kuv tshooj YouTube ntawm no, es txhawm rau qhov kom kuv thiaj li muaj siab rov qab los mus hais los mus tham pub rau nej sawv daws tau mloog rau lub caij lub nyoog los yav tom ntej, thiab thaum twg kuv coj los mus tso rau hauv YouTube no los, YouTube thiaj li yog thawj tug uas xub xa rau nej yog thawj tug tau hnov tau pom thiab tau mloog kuv cov hmoov los yog hais tias kuv cov caij nyoog uas zoo thiab tsis zoo, ces kuv yuav muab tham ua ntu zus los mus. Es yog hais tias nej ho nyiam tsum txog kuv tham li no no los nej kuj ho pab tiv tas thiab pab nias like nias share rau kuv, es txhawm rau qhov tsis pub kom nkim lub sij hawm los yog nkim lub caij lub nyoog mus ntau tshaj no. Es kuj thov caw nej sawv daws txhua leej txhua tus ho sib cog mus mloog txuas ntxiv xws li tom ntej no. Nyob rau lub 5 hlis ntuj xyoo 2025 no no ces peb kuj yuav los mus tham hais txog qhov zoo ua ntej. Hais txog qhov zoo ntawm cov yug nyob rau nab lub xyoo txhua txhua tus, suav txij ntawm cov uas muaj hnub nyoog los mus rau cov nrab neeg, cov hluas thiab cov me nyuam yaus sawv daws, yus kuj yuav tau ceev faj xyuam xim qee yam ntawm yus tus kheej nyob rau lub sij hawm no, los yog hais tias nyob rau lub caij nyoog lub 5 hlis ntuj no tib yam nkaus. Nyob rau lub 5 hlis ntuj no no ces qhov zoo ntawm cov yug nyob rau nab lub xyoo, ces nws zoo muaj ob nqi xws li no. Nqi ib no ces hais txog sab saum yus lub luag hauj lwm. Sab saum yus lub luag hauj lwm nyob rau lub hli no los yog lub 5 hlis lub caij lub nyoog li no no ces nws yuav maj mam zoo tuaj. Qhia tau hais tias lub sij hawm no yog cov yus ua laj ua kam ua nom ua tswv no los yus kuj yuav ua laj kam tau zoo thiab raws tes. Tsoom hlob sawv daws los yog hais tias yus cov phooj ywg ib puag ncig, tsis hais cov hlob cov yau sawv daws, los yuav pom tau hais tias yus tes qav dej num uas yus ua, yus txoj hauj lwm uas yus niaj hnub ua ntawd, nws yuav ua tau zoo, thiab yus yuav ua tau ib yam tseem tseem ceeb nyob rau hauv yus lub luag hauj lwm uas yus ua ntawd. Yog yus ua sawv cev rau sab saum lub luag hauj lwm ua laj kam nom tswv no ces qhia tau hais tias lub hli no yus yuav tawm dag tawm zog, los yog hais tias yuav ntaus tau ib lub tswv yim zoo rau sawv daws kev ua hauj lwm. Cov tsoom hlob los yog hais tias yus ib pab phooj ywg, cov yau cov me dua ntawm yus ntawd, los yuav pom tau hais tias yus ua tau hauj lwm zoo nyob rau lub hli no, thiab yus tes qav dej num ntawd yus yuav ua tau tiav, los yuav pom tau hais tias tau txais txiaj ntsig zoo. Ces qhov no lawv kuj yuav txhawb nqa kom yus tes qav dej num yus ua ntawd kom nws muaj qhov tau nce qib, thiab lawv kuj yuav txhawb dej siab rau yus. Ces qhia tau hais tias yus ib tsoom phooj ywg, cov hlob cov yau, cov thawj coj ntawm yus lawm no los lawv kuj yuav txhawb dej siab rau yus kom yus haj yam hu muaj zog ua thiab muaj zog tawm tswv yim los yav tom ntej ntxiv. Ces qhov no qhia tau hais tias yus lub luag hauj lwm sab saum kev nom kev tswv, tsis hais kev sib tw ub no tej no los nws kuj yuav muaj qhov zoo tuaj. Ces lub hli no nws muaj tus chiv txhawb yus, muaj txoj koob txoj hmoo pab yus. Ces qhia tau hais tias yus lub luag hauj lwm uas yus ua ntawd, tsis hais yuav muaj kev sib tw ncaws pob los yog hais tias sib tw lwm lwm yam, tsis yog muaj kev sib tw nyob rau qhov twg no ces qhov ntawd yog muaj yus nrog pab ntawd lawm, txhais tau hais tias qhov ntawd yuav muaj yeej. Ces lub hli no yog hais tias muaj chaw ncaws pob, ntaus pob los mus rau lwm yam kev sib tw, hais txog sab saum kev sib txhawb dej siab, kev sib tw, qee yam li no nws yuav muaj yeej, thiab lawv yuav pom tau hais tias yus ua tau zoo. Los mus rau sab saum kev tuav ntaub tuav ntawv, sab saum kev ua li hais hais kev cai lij choj, los mus rau sab saum kev qhia ntaub qhia ntawv thiab lwm lwm yam hauj lwm uas cuam tshuam rau sab saum kev nom kev tswv los yog hais tias sab saum lub luag hauj lwm no ces qhov no yus yuav ua tau zoo. Thiab ib tsoom phooj ywg sawv daws, cov hlob cov yau sawv daws, lawv yuav pom thiab lawv yuav ntsia tau hais tias yus ua hauj lwm tau zoo thiab tseem ceeb. Ces lawv yuav pab txhawb yus los yog muab yus nce qib rau ib kem twg kom nws tsim nyog li yus lub peev xwm uas yus ua tau ntawd. Ces qhov no kuj yog ib qho hais tias zoo rau cov uas yus ua laj kam nom tswv, thiab cov uas yus ho ua hauj lwm nyob rau tej hoob kas, tej chaw tuav ntaub tuav ntawv lwm lwm yam uas nce rau sab saum nom tswv no ces qhov no yog ib qho zoo. Ces yus yeej meem rau siab ntso cua dag rau zog kom hais tias haj yam huab zoo tshaj qhov qub. Yus ua tau zoo npaum li cas ces yus yim huab tau nce mus zoo npaum nkaus li ntawd nyob rau lub sij hawm no. Dhau li ntawd lawm no ces cov uas yus ua hauj lwm nyob rau tej hoos cav hoos ngas los mus rau sab saum kev ua liaj ua teb no los kuj puav leej zoo. Qhia tau hais tias cov yus ua hauj lwm pob dag pob zog xwb no los yeej meem rau siab ntso. Nyob rau lub sij hawm no yus yuav ua tau hauj lwm zoo thiab tsoom hlob los yog cov thawj coj ntawm yus lawv yuav muab nyiaj nce rau yus kom yus muaj qhov hais tias muaj siab thiab muab yus nce mus rau ib theem twg kom hais tias zoo dua qub tuaj. Ces yus lub luag hauj lwm yuav ua tau zoo los yuav pom tau hais tias yus qhov uas yus ua ntawd ua tau tiav zoo thiab raws li lawv siab xav. Ces cov ua hauj lwm nyob rau company ib yam li lus Meskas hais, thiab cov ua hauj lwm nyob rau hoos kav hoos ngas los yog hais tias nyob rau tej npaum li xav ib yam li lus Thaib thiab lus Nplog hais, cov no yus yuav ua tau zoo thiab raws nraim li lawv lub siab. Cov thawj coj uas lawv coj yus kev ua lag luam ua hauj lwm ntawd no los lawv kuj yuav pom tau hais tias yus ua tau zoo, ces qhov no kuj yog ib qho hais tias lawv yuav pab txhawb yus kom yus haj yam huab muaj siab ua mus. Ces qhov no yog yus ua tau los yeej meem rau siab ntso ua. Ces peb tsoom Hmoob sawv daws yus kuj muaj cov hais tias ua li no coob coob thiab. Es cov yug nyob rau nab lub xyoo yus kuj yog ib tug nyob rau hauv, nyob rau lub hli no lawv kuj yuav xaiv yus. Ces qhov no yog ib qho zoo es yeej meem rau siab ntso pib rau siab ntso ua, nws yuav maj mam zoo rau hauv yus lub neej mus zuj zus. Dhau li ntawd lawm cov yus ua liaj ua teb los yog hais tias ua laj ua kam, tsis ua laj ua kam los xij, Tab sis cov yus nyob rau tom zej tom zos uas muaj kwv tij neej tsa thov txog pab txog no los yeej mus muab pab lawv. Nyob rau lub hli no yus tes qav dej num no ces lawv yuav nyiam txib yus me ntsis. Piv txwv hais tias cov txawj kev cai dab qhuas, txawj zaj tshoob txiv xaiv, los mus rau lwm yam kev cai kev ntseeg, kev ua neeb ua yaig los yog tias txawj khawv koob thiab lwm yam, ces nyob rau lub hli no lawv yuav txib yus ntau me ntsis, los yog hais tias lawv yuav thov txog yus lub dag lub zog, thov kom yuav pab mus pab lawv, kom hais tias muaj qav muaj num, muaj tub muaj nyab muaj ntxhais qua no los yuav tau mus pab lawv. Ces lub hli no lawv yuav thov txog yus yog cov txawj zaj tshoob txiv xaiv, los mus rau txawj ua neeb ua yaig thiab txawj lwm yam, ces yuav muaj cov thov txog yus dag yus zog. Ces yeej mus pab lawv. Lub hli no yog ib lub hli uas zoo rau yus mus pab kwv tij neej tsa, yus lub luaj hauj lwm yus yuav ua tau zoo, thiab lawv yuav thov yus ua ntu zus los yog thov yam muaj txiaj muaj ntsig. Ces yus mus pab tau lawv lawm, yus lub dag lub zog los yog yus lub txiaj lub ntsig, lawv yuav nco ntsoov thiab thaum twg yus muaj qav muaj num dab tsi tej no los lawv yuav tuaj pab yus. Ces qhia tau hais tias lub hli no yog ib lub hli uas yus pab lawv lawm, lawv yuav nco yus lub txiaj lub ntsig mus tag ib sim neej tsis hnov qab, thiab yuav nyob nrog yus ntev ntev mus lawm yav tom ntej. Ces yog hais tias lawv ho muaj kev pab, yam twg yus txawj los yeej pab lawv yam ntawd, ho yam twg yus ho tsis txawj no los pab txij li qhov yus txawj pab ntawd. Ces qhov no yog ib qho zoo rau ntawm cov yug nyob rau nab lub xyoo. Ces hais txog sab saum kev ua hauj lwm ces nws kuj muaj qhov zoo li no rau ntawm cov yug nyob rau nab lub xyoo, thiab cuam tshuam rau lwm lwm yam hauj lwm uas yog lub luag hauj lwm no ces puav leej muaj qhov zoo rau cov yug nyob rau nab lub xyoo. Es yog hais tias muaj kev ua kev pab thiab kev ua dab tsi no los yeej meem rau siab ntso ua. Lub hli no yus lub luag hauj lwm yus yuav ua tau zoo, txawm yuav yog pob dag pob zog khwv noj khwv haus li cas los xij, tsuas yog yus lub luag hauj lwm yus ua ntawd lawm yus yuav ua tau zoo. Ces sawv daws yeej meem rau siab ntso, nws yuav tsis muaj kev cov nyom rau sab saum yus lub luag hauj lwm. Ces qhov no yog ib qho zoo rau nqi ib. Dhau li ntawd los mus lawm peb kuj yuav los mus tham txog nqi ob txuas mus ntxiv. Hais txog nqi ob ntawm cov yug nyob rau nab lub xyoo no ces nyob rau lub hli no kev nyob nyab xeeb ntawm yus, nws kuj yuav yog ib qho zoo nyob rau lub hli no. Kev nyob nyab xeeb ntawm cov yug nyob rau nab lub xyoo no ces nws yuav maj mam zoo tuaj. Qhia tau hais tias yav tag los ntawm cov yug nyob rau nab lub xyoo nws yuav muaj kev kub ntxhov, nws yuav muaj kev nyuaj siab, kev mob kev nkeeg rau ntawm yus lub neej. Tab sis poob los mus rau lub 5 hlis ntuj no no ces hais txog kev mob nkeeg los yog kev nyob tsis nyab xeeb ntawm yus, kev tsis noj qab nyob zoo no ces nyob rau lub hli no yus kuj ho yuav nyob zoo, yus kuj ho yuav noj qab haus huv los yog hais tias haus dej los kuj yuav haus huv, noj zaub noj mov no los kuj yuav nqis zoo. Ces qhov no yog ib qho hais tias zoo rau cov yug nyob rau nab lub xyoo. Yav tag los mas yus kuj muaj muaj mob thiab, tiam sis poob los mus rau lub 5 hlis ntuj no no ces kev noj qab haus huv los yog hais tias kev nyob nyab xeeb ntawm yus kuj yuav zoo tuaj. Ces yog cov yus muaj muaj mob muaj nkeeg yav tag dhau los no los nyob rau lub hli no yus zoo ua neeb ua yaig mus kho yus, thiab yus kuj zoo mus nrhiav tshuaj kho yus, ces nws yuav maj mam zoo tuaj. Yog cov yus muaj muaj mob muaj nkeeg los yog cov laus, yog hais tias yus muaj niam muaj txiv uas muaj hnub nyoog lawm muaj muaj mob muaj nkeeg no los poob los mus rau lub hli no, yog hais tias yus mus nrhiav txiv neeb txiv yaig tuaj kho los kuj yuav zoo. Ho yog cov hais tias yus ho ntseeg rau sab kev cai tshiab kev cai lwm yam lawm no los yus kuj zoo ua raws li yus yam kev cai kev ntseeg uas yus ntseeg ntawd, ces nws kuj yuav muaj qhov hais tias maj mam zoo tuaj nyob rau lub hli no. Ces nws yuav muaj ntau ntau tsav ntau yam zoo. Yog hais tias mus kho mob kho nkeeg rau nram tej tsev kho mob no los kws kho mob lawv kuj yuav tshawb pom tau qhov mob ntawd, thiab lawv kuj yuav muab tshuaj kho tau zoo, ces yus tus neeg kuj yuav zoo sai, kuj yuav tsis sab heev. Hais txog cov yug nyob rau nab lub xyoo, ces qhov no yog ib qho zoo tsis hais cov laus cov hluas me nyuam yaus sawv daws. Kev noj qab nyob zoo, kev noj qab haus huv los yog hais tias kev nyab xeeb ntawm cov yug nyob rau nab lub xyoo, nyob rau lub hli no yuav tsis xeeb txawm muaj mob loj, thiab yuav tsis muaj lwm yam los cuam tshuam rau sab mob nkeeg los yog hais tias kev nyab xeeb ntawm yus yuav tsis muaj dab tsi loj, yuav tsis muaj qhov txaus txob txaus txhawj pes tsawg. Ces sawv daws yeej meem rau siab ntso ua, rau siab ntso pib, thiab kev noj kev haus no los kuj noj raws li qhov uas yus paub noj, ces nws kuj yuav muaj ntau ntau tsav ntau yam zoo rau cov yug nyob rau nab lub xyoo. Hais txog phab kev nyab xeeb ntawm yus, ces hais txog kev noj qab nyob zoo thiab hais txog qhov zoo ntawm cov yug nyob rau nab lub xyoo no ces nws kuj muaj ob nqi tseem tseem ceeb li no. Dhau li no los mus peb kuj ho yuav los mus tham txog qhov hais tias cov yug nyob rau nab lub xyoo ne yuav tau ceev faj dab tsi, xyuam xim dab tsi, thiab nyob rau lub hli no yam twg yog yam yuav tau txaus txob txaus txhawj dua. Ces kuj thov caw cov niam cov txiv ho mus mloog ib nqi zuj zus txuas ntxiv xws li tom ntej no thiab. Ces nyob rau lub hli no qhov uas tsis zoo los yog hais tias qhov uas cov yug nyob rau nab lub xyoo txhua tus yuav tau ceev faj no ces suab txij ntawm cov laus los mus nrog cov hluas thiab cov me nyuam yaus sawv daws yuav tau ceev faj hais txog sab saum kev khwv nyiaj khwv txiaj. Ces nyob rau lub 5 hlis ntuj xyoo 2025 no, kev khwv nyiaj khwv txiaj yuav tsis tau raws li yus siab xav. Qhia tau hais tias nyob rau lub hli no kev khwv nyiaj khwv txiaj los yog kev ua lag ua luam ntawm yus no mas yuav tsis raws li yus siab nyiam thiab yuav tsis raws li yus siab xav. Ces qhov no yog ib qho hais tias yuav nyuaj rau cov yug nyob rau nab lub xyoo. Es txawm hais tias yus kev khwv nyiaj khwv txiaj yuav khwv tsis tau zoo no los yuav tau maj mam rub siab ntev thiab kam tiag rau, es kom nco qab ntsoov hais tias qhov no yog yus txoj hmoo. Nyob rau lub 5 hlis ntuj no yus txoj hmoo ces yus yeej khwv tsis tau. Txawm yus khwv tau no los yuav muaj chaw poob mus, ces qhov no yog ib qho qhia tau li ntawd. Ces yog cov yus ua laj kam nom tswv no los nco qab ntsoov, txawm hais tias yus ua tau hauj lwm zoo los nco qab ntsoov hais tias lub hli no kev tau nyiaj tau txiaj nws yuav tsis muaj lwm txoj hau kev nkag los mus rau yus kom yus khwv tau nyiaj tau txiaj. Nws tsuas muaj qhov yus kawm paub thiab ua tau xwb, nws yuav tsis muaj qhov hais tias yus yuav khwv tau nyiaj tau txiaj los mus rau lub sij hawm no. Ces nyob rau lub caij lub nyoog no no ces yus yuav khwv tsis tau nyiaj tau txiaj. Ces qhov no kuj yog ib qho nyuaj rau hauv yus lub neej hais tias lub caij lub nyoog li no yus yuav txom nyem nyiaj txiag me ntsis. Kev khwv nyiaj khwv txiaj no ces yeej khwv tau thiab, tab sis nws muaj muaj chaw phob nyiaj phob txiaj tawm mus. Ces lub hli no nws yuav muaj ntau ntau tsav ntau yam ua rau kom yus tau phob nyiaj. Tej thaum no ces kuj yog yus tej kwv tij neej tsa lawv muaj tshoob muaj kos noj, ces yus kuj yuav tau mus pab kwv tij neej tsa yuav tau phob nyiaj tawm mus. Tej thaum no ces kuj yog hais tias yus muaj yus tej txheeb tej ze ho muaj tus hais tias tsis nyob, muaj qhov hais tias ib siab ob qig, ces qhov no yus kuj yuav tau mus pab lawv. Thiab tej thaum no ces kuj muaj qee tus kwv tij lawv muaj plaub muaj ntug, yus kuj yuav tau muab nyiaj muab txiaj mus pab lawv, daws lawv tej teeb meem tej plaub tej ntug, qhov no los kuj yuav muaj. Tsis tas li ntawd tej thaum hauv yus lub cuab yim neej yus tej me tub me nyuam, tej niam tej txiv sawv daws ho muaj mob muaj nkeeg, muaj kev txaus txob txaus txhawj li cas tej no ces yus kuj ho yuav tau siv nyiaj siv txiaj mus kho los yog hais tias mus daws. Qee yam li no no ces yuav muaj qhov hais tias yus khwv tau nyiaj tau txiaj los, tab sis nyiaj txiag yuav tsis tshua nyob. Ces qhov no yog ib qho qhia tau hais tias kom nco qab ntsoov, qhov no yog yus txoj koob txoj hmoo, nws yuav muaj yam los cov nyom ua rau kom yus khwv tsis tau nyiaj, khwv tau los nyiaj yuav tsis nyob, ces qhov no yog yus txoj hmoo nws yuav los li ntawd. Es cov yug nyob rau nab lub xyoo tsis hais kev ua nom ua tswv los mus rau sab saum kev ua lag ua luam no los kuj tib yam nkaus. Kev ua lag ua luam no ces nyob rau lub hli no yus tej kev lag kev luam nws yuav tsis poob zoo. Qhia tau hais tias yus cov lag luam yus ua nyob rau lub sij hawm no, nws yuav tsis tau nyiaj raws li yus siab nyiam thiab tsis tau raws li siab xav. Txawm hais tias yus cov khoom no yus ua tau ntau no los nyob rau lub sij hawm no yus kuj yuav muag tsis tawm. Tsis hais kev yuav hais tias ua lag luam nyob rau tej hoo cav hoo nga, ua lag luam ntawm yus tus kheej, tsis hais yam dab tsi khaub ncig khaub ncaws thiab lwm yam los xij, nyob rau lub hli no yus yuav muag tsis tshua poob zoo thiab yuav tsis tshua tau paj ntsig nyob rau lub hli no. Ces qhov no yog ib qho qhia tau hais tias kev ua lag luam khwv nyiaj khwv txiaj ntawm yus yog ib qho nyuaj zog nyob rau lub sij hawm no. Ces cov uas yus nyiam nyiam khwv nyiaj no los nyob rau lub sij hawm no txhob maj qaug dag qaug zog, kom nco qab ntsoov hais tias qhov no nws yog ib txoj koob hmoov los yog ib lub caij nyoog uas nws los dhau ib vuag dua, ces yog ib lub sij hawm uas yus yuav khwv tsis tau, es kom sawv daws txhob maj qaug zog. Nco qab ntsoov hais tias lub caij no tsis zoo rau yus, tab sis lwm lub caij tseem yuav zoo rau yus. Ces maj mam rub siab ntev thiab ua siab ntev tos, ces kuj yuav maj mam muaj qhov hais tias zoo zuj zus tuaj mus. Es sawv daws yeej meem rau siab ua, txawm hais tias lub 5 hlis no yus tsis tau no los nyob rau lwm lub hli yus kuj yuav khwv tau thiab tau nyiaj ntau los rau hauv yus lub neej. Ces qhov no nws kuj yuav yog ib qho zoo rau yus lawm. Es cov yug nyob rau nab lub xyoo txhob maj tag kev cia siab hais txog sab saum kev khwv nyiaj khwv txiaj. Ces nyob rau lub hli no yus yuav khwv tsis tshua tau, tab sis yeej yuav meem rau siab ua thiab sib sib zog ua, ces nws yuav muaj qhov hais tias zoo rau yav tom ntej. Ces yog hais tias nce los mus rau sab saum cov yus ua liaj ua teb tu tsiaj tu txhuv, nyob rau lub hli no yus tej tsiaj tej txhuv no los kuj tsis tshua muaj tus zoo muag, thiab txawm yus coj mus muag no los yuav tsis tshua tau nqi pes tsawg hais txog cov yug nyob rau nab lub xyoo. Ces tej thaum yus yug tau tej tug tsiaj loj loj muab piv txwv hais tias sawv daws yug tau ib co nyuj, yus cov nyuj yus yug tau coob coob tab sis yus coj mus muag lawm, yus cov nyuj los yuav muab nqi tsis txog li qhov uas yus ntshaw. Ces qhov no yog ib qho qhia tau hais tias lub hli no tsis tau phim rau cov yug nyob rau nab lub xyoo txhua tus yug muag tsiaj muag txhuv, tsis hais muag qaib muag os muag npua nyuj twm dab tsi los xij, lub hli no puav leej tsis tau zoo rau yus muag. Ces qhov no yog hais tias yus tos tau los kuj tos dua lwm lub hli. Yog yus muag nyob rau lub hli no no ces qhia tau hais tias tab tom ncaj nkaus rau cov sij hawm uas yus muaj nyiaj coj mus phob. Ces dhau lub sij hawm no lawm no ces yus cov nyiaj yuav muaj tsiaj muaj txhu, thiab ua lag ua luam ntawd yus ua tau los no los yus kuj yuav muab phob mus tag. Ces qhov no yog ib qho qhia tau hais tias lub sij hawm no yog yus muaj nyiaj ntau no los kuj yuav mus ntau, muaj me yus kuj phob me, muaj ntau yus kuj yuav phob ntau. Ces hais txog sab saum nyiaj txiag yus yuav tuav tsis tau nyob rau lub hli no, vim rau qhov koob hmoov nyob rau hauv yus txoj koob txoj hmoo, yus yuav tuav tsis tau koob hmoov nyiaj txiag. Ces yog thaum yus txoj koob hmoov tuav nyiaj txiag nws tuav tsis tau lawm no ces txawm khwv tau ntau no los yuav muaj lwm tus thov, muaj lwm tus taij, yuav ua rau yus lub neej no muaj teeb meem li yam ua rau kom poob nyiaj poob txiaj mus. Tej thaum kuj yog plaub ntug, tej thaum kuj yog mob nkeeg li yam tej. Qhov no tsis yog yus, tiam sis ho yuav yog lwm tus, ces yus kuj yuav tau pab nyiaj pab txiaj. Ces qhov no yuav muaj qhov hais tias yus muaj ntau yus kuj yuav phob ntau, yus muaj me yus kuj yuav phob me. Ces nyob rau lub sij hawm no yus yuav tsis muaj nyiaj khaws. Ces qhov no yog ntawm cov yug nyob rau nab lub xyoo txoj koob txoj hmoo, suav txij ntawm cov laus los mus txog rau cov hluas, muab xam txij ntawm cov yug nyob rau nab lub xyoo 1953, 65, 77, 89, 2001 thiab 2013. Cov no no ces nyob rau lub hli no yus yuav khaws tsis tau nyiaj. Ces qhov no sawv daws maj mam rub siab ntev, txawm lub hli no yus khaws tsis tau no los rau rau siab khwv, lwm lub hli yus yuav khaws tau los kuj muaj. Es qhov no sawv daws maj mam ua siab ntev thiab maj mam ua, ib puas tsav yam nws yuav maj mam dhau mus. Dhau li no lawm peb kuj yuav los mus tham txog nqi ob. Hais txog nqi ob no ces nyob rau lub hli no cov uas yug nyob rau nab lub xyoo, nyob rau sab saum yus txoj kev hlub, sawv daws yuav tau los ceev faj, tsam nws muaj kev hais tias sib txias siab. Kev sib txias siab no ces kom nco qab ntsoov hais tias sawv daws yuav nkag siab thiab tau taub zoo. Txoj kev hlub txias siab no no ces ceev faj, tsam yuav muaj kev tsis sib tau taub, muaj kev tsis sib nkag siab, ces ho yuav muaj kev sib cav sib ceg sib tawm dag zog loj tshaj qhov ntawd no los kuj yuav puas tsuaj rau yus ib khub niam txiv txij nkawm ntawm ib tug twg, los yog tias puas tsuaj rau yus ob leeg. Ces qhov no yog hais tias cov yus khub niam txiv txij nkawm uas yus ua neej tsis tshua sib haum xeeb, ces ncaj rau lub sij hawm no tom thawj nws muaj cov koob hmoov tsis zoo, los yog hais tias muaj cov chiv tsis zoo no ces nws yuav yob kom yus ib khub niam txiv ntawd muaj kev sib cav sib ceg, loj hlob txog rau kev siv dag zog, thiab tshaj qhov ntawd kuj yuav puas tsuaj rau yus ib khub niam txiv txij nkawm ntawd. Ces qhov no kom nco qab ntsoov hais tias kev yuav ua dab tsi ntawm yus txhua txhua yam, txawm yuav muaj teeb meem li yam, yuav muaj kev nyuaj siab ntxhov plawv li yam no los nco qab ntsoov tsis txhob sib tawm dag zog, tsis txhob sib cav sib ceg loj hlob txog rau qhov hais tias ib tug yuav ntxeev siab rau ib tug, ib tug yuav ua phem rau ib tug. Ces kev hlub txias siab yog ib yam uas txaus txhawj thiab txaus ntshai kawg nkaus. Ces yog pheeb raws li ntawm txoj koob hmoov kev hlub no, cov yug nyob rau nab lub xyoo yuav tau maj mam ceev faj yus tus hlub tus txij tus nkawm, ceev faj tsam ib tug lam ntxeev siab rau ib tug. Muab piv txwv hais tias tsam yus tus poj niam ho lam mus nrhiav tau lwm tus txiv neej es ho lam ua lub kwv tau lub siab phem rau yus. Qhov no kuj yog hais tias muab ntaus nqi rau hauv koob hmoov kev hlub txias siab, ces nws muaj qee kem yuav zoo li ntawd. Kuj tsis yog hais tias yuav yog txhua txhua tus ntawm cov yug nyob rau nab lub xyoo, tab sis nws yuav muaj qee leej qee tus pheeb raws li txoj koob hmoov, thiab nws yuav nce raws li ntawm qee leej qee tus yog cov nyom hnyav thiab cov nyom sib, nws yuav muaj qhov sib txawv li ntawd. Ces kuj tsis yog txhua leej txhua tus, tab sis yuav muaj qee leej qee tus yuav ua tau li ntawd. Tsis tas li ntawd no los tej thaum tus txiv kuj ho mus tham tau hluas nkauj tshiab, ces ho ua lub siab phem ho yuav muab yus tso los yog hais tias ua phem li cas rau yus. Ces qhov no nws kuj muaj feem xyuam hais tias nce raws li ntawm cov yug nyob rau nab lub xyoo txoj koob txoj hmoo, ces pheeb raws li koob hmoov nws muaj qhov zoo li. Ces sawv daws kuj ho txhob maj ntseeg thiab, kuj ho mam soj ntsuam mus seb ho puas muaj qee yam li no tshwm sim rau cov yug nyob rau nab lub xyoo. Ces yog leej twg uas yus yug nyob rau nab lub xyoo yus mam mus soj ntsuam seb puas muaj qee yam kev hlub txias siab nyob rau hauv yus lub neej. Kev hlub txias siab no mas nws muaj ntau ntau tsav ntau yam, tej thaum kuj nce rau sab saum kev siv dag siv zog, tej thaum kuj yog hais tias ib tug ua phem rau ib tug, ib tug ntxeev siab rau ib tug, thiab tej thaum kuj yog nce txog rau qhov tias yuav sib cais nyias yuav mus nyias, ces qee qhov yuav ua rau yus ob leeg ntawd yuav sib nrug, ces yuav muaj kev sib txias siab li cas tej, ces nws yuav muaj ntau ntau sab seem txhais tau rau lub ntsiab lus li no. Es cov yug nyob rau nab lub xyoo txhua tus yus mam mus ceev faj thiab xyuam xim. Kev hlub txias siab yog ib yam uas txaus txob txaus txhawj ntawm cov yug nyob rau nab lub xyoo. Ces nyob rau lub hli no yuav tau maj mam los saib xyuas yus txoj kev hlub, kev txij kev nkawm, txawm yuav muaj dab tsi kub ntxhov, muaj dab tsi nyuaj siab no los yus ob niam txiv maj mam ua zoo sib hais thiab ua zoo sib kho. Txhob pub kom loj hlob txog rau kev sib cov nyom loj loj, txog rau qhov hais tias yuav ua puas ob leeg, qhov no nws yuav tsis zoo. Ces kev ua neej nyob yuav tau sib uv tau sib yaug, nws yuav yog ib qho uas zoo tshaj rau yus. Yog hais tias yus tsis siab uv tsis siab yog no ces ncaj rau lub sij hawm no nyiam nyiam muaj kev puas tsuaj, nyiam nyiam muaj kev tawg tswj, thiab tsis tas li ntawd nyiam nyiam muaj kev puas tsuaj puas ntsoog loj hlob hais txog yus lub cuab yim neej. Ces qhov no yog cov muaj txij muaj nkawm no los yeej meem los mob siab saib xyuas yus txoj kev txij kev nkawm, kom txhob pub muaj qee yam li no tshwm sim rau yus txoj kev txij kev nkawm kev niam txiv. Ces qhov no sawv daws maj mam saib xyuas nws thiaj tsis muaj kev puas tsuaj rau yus lub cuab yim neej. Dhau li ntawm cov uas muaj txij muaj nkawm lawm no ces peb kuj ho yuav los mus tham hais txog cov uas yus muaj tus hlub, los yog cov yus tab tom yuav nrhiav tus hlub nyob rau lub sij hawm no no ces nco qab ntsoov, yog cov yus ib txwm yeej tsis muaj tus hlub, ces yus nrhiav tus hlub ncaj rau lub sij hawm no no ces cov yug nyob rau nab lub xyoo txhua tus nyiam nyiam nrhiav tau tus hlub uas tsis raug raws li qhov yus lub hom phiaj, los yog hais tias nrhiav tus hlub nws yuav tsis ncaj ncees rau yus tag. Tej thaum yus kuj yuav mus nrhiav tau tus hlub uas nws tsis hlub yus tiag. Ces qhov no kuj qhia tau hais tias lub hli no txawm yus nrhiav tau tus hlub no los qhia tau hais tias nws yuav tsis ruaj khov, thiab yus nrhiav tau tus hlub lawm no los nws kuj yuav tsis zoo tag li yus siab nyiam thiab yus siab xav. Ces lub hli no tsis tau phim rau cov yug nyob rau nab lub xyoo nrhiav tus hlub, thiab cov yus ho muaj tus hlub lawm no los nco qab ntsoov, lub hli no nws yuav muaj kev sib cov nyom, kev tsis sib tau taub, nws yuav muaj kev sib cav sib ceg. Tej thaum ib tug hu ib tug tsis teb, ces kuj muaj kev sib cav sib ceg. Tej thaum ib tug kuj ho mus tham rau tus tshiab, ces ho muaj ib tug tso tseg, yuav muaj kev mob siab, yuav muaj kev hais tias sib tu siab. Ces nyob rau lub sij hawm no no mas cov yug nyob rau nab lub xyoo nyiam nyiam sib nrug los yog hais tias kev hlub los sib tu ncaj rau lub sij hawm lub caij lub nyoog li no, ces cov yug nyob rau nab lub xyoo yuav tau rub siab ntev thiab kav tiag, es thiaj tsis muaj qee yam dab tsi uas cov nyom yus loj loj nyob rau lub sij hawm no. Tsis tas li ntawd no los yog hais tias cov yug nyob rau nab lub xyoo yuav mus yuav txij yuav nkawm, yuav pib mus ua tshoob ua kos no ces lub hli no kuj yog ib lub hli uas tsis tau zoo rau cov yug nyob rau nab lub xyoo yus mus yuav txij yuav nkawm sib qaws los mus ua tshoob ua kos. Yog yus mus yuav txij yuav nkawm los yog hais tias yuav txiv yuav poj niam, yuav mus ua tshoob ua kos rau lub sij hawm no no ces qhia tau hais tias tsis tau zoo rau yus. Ces yog hais tias yus mus yuav tau ib tug txij nkawm mus ncaj rau lub sij hawm li no, yus nyiam nyiam muaj kev sib cav sib ceg thiab tsis sib tau taub. Qhia tau hais tias lub sij hawm no yog ib lub sij hawm uas txov rau yus phab kev hlub, los yog hais tias lub sij hawm tawm tsam yus txoj kev hlub. Ces yog hais tias yus yuav tau tus hlub, yuav tau txij tau nkawm los mus ncaj rau lub sij hawm no, yus ua neej mus yeej yeej zoo thiab, tab sis nyiam nyiam muaj kev sib cav sib ceg, nyiam nyiam muaj kev sib cav sib ceg sib tawm tsam dag zog. Qee qhov li no nyiam nyiam muaj ua ntu zus los yav tom ntej. Es yog cov yug nyob rau nab lub xyoo yus ho tos tau no los yus kuj ho tos kom dhau lub caij lub nyoog dhau lub sij hawm li no, es yus mam ho yuav txij yuav nkawm los yog hais tias yuav poj yuav sev, es nws thiaj tsis muaj qee yam dab tsi cov nyom yus loj loj. Ho yog hais tias yus ho yuav txij yuav nkawm yuav poj yuav sev ncaj rau lub sij hawm no no ces nws yog ib lub sij hawm uas tsis tau zoo rau yus. Es sawv daws maj mam rub siab ntev thiab kam tiag rau, seb nws ho puas yuav muaj qhov zoo li cas rau yus. Es sawv daws maj mam rub siab ntev rau. Ces nyob rau ntawm cov yug nyob rau nab lub xyoo peb kuj muab tham hais txog nqi zoo thiab tsis zoo, ces kuj muab tham ib nqi zuj zus los mus txog txij li no. Ces sawv daws mam li mloog seb nyob rau lub tsib hlis ntuj no nws ho puas yuav muaj qee nqi lus uas zoo li qhov peb tau muab tham li no. Pheeb raws li ntawm txhua txhua tus cov yug nyob rau nab lub xyoo lub xyoo yug, ces yus mam mloog seb ho puas muaj qee qhov uas zoo li no. Yog muaj qhov zoo li no no ces txhais tau hais tias yus txoj koob hmoov tab tom muaj kev cov nyom raws nraim li cov chiv, los yog raws nraim li cov koob hmoov uas peb tau muab tham mus li no. Ho yog hais tias yus tsis muaj qhov tshwm sim li no ib nqi li no ces txhais tau hais tias yus txoj koob txoj hmoov ntawm uas yus tus kheej lub xyoo yug ntawd, qhia tau hais tias yus tseem tshuav koob tshuav hmoov lwm yam los pov puag thiab pab yus. Xws li ib yam li hais tias qee tus no mas muaj qee yam li no yuav los mus cov nyom piv txwv li cov uas muaj hnub nyoog lawm. Ib yam li cov yug nyob rau nab lub xyoo 1973, 65, 77 cov zoo li no, yog yus tsis ntsib yam teeb meem li no no ces qhia tau hais tias yus muaj koob muaj hmoov los ntawm tus txij tus nkawm los yog tej me tub me nyuam pov hwm thiab pov puag roos tau yus lawm, ces yus thiaj li tsis ntsib cov teeb meem zoo li qhov tau muab hais mus no. Ho yog los mus rau cov hluas 1989, 2001, 2013, cov no los kuj tib yam nkaus. Yog hais tias yus ho tsis raug no los kuj muab xav tau hais tias yog yus cov koob cov hmoov tseem tshuav qee yam los ntawm tej niam tej txiv, tej nkauj tej muam nws tseem muaj qhov pov puag tau tib yam nkaus. Thiab qhov no qhia tau hais tias cov tsis raug, ces yog yus tseem tshuav koob tshuav hmoov los yog hais tias yus tus kheej yog ib tug neeg tsim tau koob hmoov zoo zoo, yus tsis ua phem tsis lim hiam rau ib leej tib neeg twg, tsis hais tsiaj txhu nroj tsuag xyoob ntoo ib puas tsav yam. Yus tsis ua phem phem rau lawv no ces txhais tau hais tias tseem tshuav koob tshuav hmoov pov puag thiab pov hwm yus, ces tseem tshuav koob tshuav hmoov pab yus es yus thiaj li tsis ntsib tej teeb meem thiab qee yam kev nyuaj siab uas zoo li tau hais mus no. Ho yog hais tias yus yog tus raug li ntawd no ces txhais tau hais tias yuav tau mus nrhiav kev kho thiab kev pab rau yus tus kheej ua ntej, es thiaj tsis muaj qee yam xwm txheej loj hlob txog rau yus, ua ntej yuav puas tsuaj los yog tias ua ntej yuav puas ntsoog, thiab ua ntej yuav sib nrug sib faib sib tso, thiab ua ntej yuav lub neej ntawd yuav khwv tsis tau nyiaj tau txiaj li cas no ces cia mus nrhiav kev kho rau qhov no yog ib qho hais tias zoo dua rau yus. Ces yog hais tias muab pheeb raws li ntawm kev kho kev pab yus tus kheej yuav pab li cas no ces tej zaum muaj ib txhia nej kuj ho yuav hais tias, yog hais tias muab tham tau lawm tej thaum kuj yuav paub hau kab hau kev kho li cas tej, ces kuv kuj yuav muab tham qee qhov kom sawv daws paub mus npaj. Yog yus ho ntseeg txog phab koob hmoov los yog ntseeg li kuv tham no no ces nej kuj ho mus kho xws li tom ntej no. Yog cov yus ho ntseeg rau neeb yaig no los yus kuj ho mus ua neeb ua yaig pab rau, xws ib yam li saib yus kev khwv nyiaj khwv txiaj, tej thaum kuj nce rau yus txhiaj meej qaug los yog hais tias hauv yus lub vaj lub tsev hauv nws muaj qee yam tsis zoo lawm, ces ua neeb rub txhiaj meej los yog qee yam dab tsi kom los tuav hnab nyiaj khov kho thiab tuav yus lub vaj lub tsev tsa txhiaj meej, kom ncej nom ncej tswv ncej nyiaj ncej txiaj ib puas tsav yam rov qab los ntseg ntsees, ces yus kuj yuav khwv tau nyiaj tau txiaj. Thiab tsis tas li ntawd kho yus koob hmoov kev hlub kev sib cov nyom hauv vaj hauv tsev, kom txhob muaj kev tawg tswj, txhob muaj kev txias siab, ces kho qee yam uas zoo li no ces yus txoj koob hmoov ntawd kuj yuav rov qab zoo tuaj. Kev hlub los kuj tsis puas, hais txog kev khwv nyiaj los yus kuj khwv tau nyiaj. Ces qhov no yog cov ho ntseeg raws li poj koob yawm txwv, ntseeg raws li neeb yaig kev cai dab qhuas no los kuj mus ua li no rau, seb ho puas yuav mus qhov pab tau rau. Ho yog dhau li ntawd lawm no los cov uas yus ho ntseeg rau kev cai tshiab, ib yam li kev cai Vajtswv Yexus no los, yus kuj ho mus ua yus kev cai rau, yus kuj ho mus thov Vajtswv Yexus pab muab qee yam koob hmoov tsis zoo hauv yus lub neej tshem tawm. Ces ho thov kom Vajtswv Yexus pab foom koob foom hmoov, tso koob tso hmoov zoo zoo los rau yus khub niam txiv txij nkawm, los yog hais tias yus tsev neeg ntawd kom khwv tau nyiaj tau txiaj ntau los mus rau hauv yus lub neej. Tsis tas li ntawd kom ho pab kom yus khub niam txiv txij nkawm ntawd ua neej sib hlub, tsuas muaj kus hais tias zoo zuj zus, tsis muaj kev sib cav sib ceg, tsis muaj kev sib tawg tswj sib tawm dag zog li cas tej, tsis muaj qhov sib nrug li cas tej. Ho yog cov yus ho tsis tau muaj khub niam txiv txij nkawm los yog hais tias tsis tau muaj neej no los yus kuj mus thov rau yus tus hlub thiab yus, kom nws ho muaj qhov hais tias zoo zuj zus. Ces qhov no yus kuj nce raws li ntawm yus tus kheej kev thov kev pab, seb Vajtswv Yexus ho yuav pab foom koob foom hmoov tso koob tso hmoov zoo mus li cas rau yus. Ces qhov no nws kuj yuav nce raws li ntawm yus tus kheej yog tus mus thov. Dhau li ntawd lawm yog cov hais tias yus ho ntseeg dua li lwm yam kev cai kev ntseeg ib yam li kev cai hauj sam, yus kuj ho mus thov hauj sam los yog thov koob thov hmoov rau tom tsev hauj sam, kom ho muab qee yam tsis zoo ntawm yus lub neej ntawd tshem tawm, es ho tso koob tso hmoov zoo zoo los mus rau yus, kom yus muaj koob muaj hmoov zoo thiab puv npo rau yus txoj kev hlub kev khwv nyiaj khwv txiaj, ces nws kuj yuav muaj qhov zoo tuaj zuj zus. Ces yog hais tias qee yam li no thaum yus mus ua tag li kev cai kev ntseeg thiab kev nyiam ntawm yus kev paub ntawm yus lawm, es ho pab tsis tau rau sawv daws lub neej kom nws ho hloov thiab zoo no los, yus ho nyiam tsum txog lwm yam kev ntseeg xws ib yam li kev cai Looj Mim los yog kev ntseeg txuj ci Looj Mim. Yog yus ho ntseeg txog nyiam tsum txog no los, yus kuj zoo mus tos qee yam khoom coj los mus pov hwm thiab pab txhawb koob txhawb hmoov rau yus. Zoo li ntawm cov yug nyob rau nab lub xyoo no ces nyob rau lub 5 hlis ntuj no, sab saum kev khwv nyiaj khwv txiaj yog hais tias yus pheej khwv tsis tau thiab yeej tsis nce tes li, tau los pheej muaj qhov poob mus no ces yus kuj zoo mus tos qee yam khoom coj los mus pov hwm rau yus sab nyiaj sab txiaj, kom nws ho muaj qhov hais tias tuav thiab ruaj khov zoo zuj zus tuaj mus. Ces sawv daws kuj zoo thiab phim mus tos li ib ntwg yawm sij chiv av looj mem. Yawm sij chiv av looj mem no ces tsis hais loj xov cov ntseeg kev cai qub kev cai tshiab, kev cai hauj sam thiab cov uas tsis ntseeg kiag no los tuaj yeem siv tau tib yam nkaus. Ces yawm sij chiv av looj mem yog hais tias yus tos tau lawm yuav pov hwm pab yus, kom yus khwv thiab khaws tau nyiaj zoo, pov hwm yus tsis pub kom yus txoj kev hlub no puas tsuaj puas ntsoog loj loj. Yog cov nyiam tsum no los kuj zoo tos li ib ntwg yawm sij chiv av looj mem coj los mus pab rau yus tus kheej. Ces qhov no yawm sij chiv av looj mem kuj yuav muab qhov pab thiab pov hwm tau. Es yog cov nyiam tsum no ces kuj mus tos li ntawd, ho yog cov yus ho tsis nyiam tsum no los kuj tsis tas tos, yus kuj mus nrhiav rau qee yam uas yus nyiam thiab yus ntseeg, mus tos rau qee yam uas yus paub ntawd coj los mus pab rau yus. Ces yog dhau li ntawm yawm sij chiv av looj mem lawm no ces yam khoom uas loj loj yuav coj los mus pab rau yus sab kev khwv nyiaj khwv txiaj no ces yus kuj zoo mus tos li ib nkawm hwj. Ib nkawm hwj no ces nws zoo li ib yam cov hwj uas nej sawv daws pom, uas cov neeg Suav lawv ua los yog cov neeg muaj txiag nplua nuj, cov tub tsim txiaj tub paub tab uas lawv txua tau tej lub hwj zoo nkauj, cov loj thiab cov me nws puav leej muaj tag nyob li ntawm yus nyiam, saib yus muaj peev xwm mus tos tau cov loj cov me li cas los nyob ntawm yus. Yog hais tias yus pom lawv mus txua tau ib co hwj zoo zoo nkauj, tsis hais Suav cov, Thaib cov, Nyab Laj cov los yog hais neeg txawv teb chaws cov, yog yus nyiam tsum yus kuj mus tos qee yam zoo li ntawd coj los mus txawb rau yus vaj lub tsev ces pov hwm thiab teev hawm, coj los mus tso rau ntawm yus lub thaj teev hawm li cas tej, ces nws kuj yuav muaj qhov pab hwj nyiaj hwj txiaj hwj txhiaj meej, hwj kev khwv nyiaj khwv txiaj kom nws ruaj khov thiab zoo zuj zus tuaj mus. Tsis tas li ntawd, hwj yus sab kev lag kev luam kom loj hlob tuaj, hwj kev nom kev tswv kev vam meej kom zoo zuj zus tuaj. Ces hais txog hwj, nws yog hwj lub neej tom hub qab, hwj tom hauv ntej ib puas tsav yam kom zoo zuj zus. Ces qhov no txhais tau hais tias yog yus muaj ib nkawm hwj lawm, yus yuav muaj qhov hais tias zoo ntau tsav ntau yam. Hwj no ces nws kuj yuav muaj cov lawv muab pob zeb txua ua, thiab kuj yuav muaj ib co lawv muab tooj daj txua ua, los yog hais tias nchuav ua. Ib co no ces kuj yog hais tias lawv muab av puab coj los ua, tib co lawv kuj yuav muab ntoo txua ua. Ces nyob li ntawm yus saib yus ho nyiam cov twg yus kuj mus tos cov ntawd coj los pab rau yus. Tab sis kom nco qab ntsoov hais tias qhov kom yuav pab tau yus thiab pab tsis tau yus, ces lub hwj nws sawv cev li ntawd lawm, tab sis yuav tsum nrhiav kom tau ib tug nws los sam chiv rau, los yog txhawb koob txhawb hmoov. Tus neeg ntawd nws yuav tsum paub sam koob sam hmoov thiab tuaj yeem sam los yog hais tias sam koob hmoov pem ntuj pem teb los nkag rau lub hwj ntawd es pov hwm tau rau yus cov neeg, mas nws thiaj tuaj yeem yuav pov hwm tau. Ces yog yus paub ces yus mus tos tau kuj coj los rau cov tib neeg uas lawv paub txuj ci, kom lawv pab muab sam chiv thiab rau chiv rau, kom nws ho txhawb thiab pab yus. Ho yog hais tias sawv daws yus ho tsis paub mus yos nrhiav yos yuav coj los pab rau yus no los, kuj tuaj yeem sau ntaub sau ntawv rau kuv Tshaj Koob Xyooj los kuj puav leej muaj tib yam. Kuj muaj tso mus txhawb rau sawv daws hwj no ces kuv kuj yeej muaj. Nws kuj yuav tsis muaj ntau tab sis yog hais tias sawv daws nyiam tsum txog no los kuv kuj muaj me ntsis yuav tso mus pab mus txhawb rau sawv daws, thiab yuav muaj qhov sam chiv mus txhawb rau sawv daws lub neej. Ntseeg tau hais tias yog leej twg tos tau mus lawm yuav pab yus lub neej, kom hais tias khwv tau nyiaj tau txiaj thiab txhiaj meej los kom ruaj khov zuj zus tuaj mus. Kev ruaj khov ruaj ntseg lub neej kom hloov pauv txij yav ntawd lawm tod, kom khwv tau noj tau haus thiab zoo zuj zus mus. Ces yog hais tias cov yus ho nyiam tsum no los kuj tos coj mus pab mus txhawb rau yus, thiab peb kuj tso ntau ntau coj mus txhawb rau phooj rau ywg, txhawb rau cov nkauj cov muam thiab ib co kwv tij neej tsa sawv daws. Lawv kuj coj mus siv tau txiaj ntsig zoo thiab pab rau sawv daws lub neej hloov lawm. Ces qhov no yog sab saum qhov uas peb ntsuas pom thiab paub zoo, thiab peb kuj yeej siv los lawm ntau txheej ntau tiam neeg no kuj yeej tau txiaj ntsig zoo. Thiab kom nej sawv daws nco qab ntsoov hais tias cov tub txawj tub ntse los yog cov neeg paub tab, cov neeg tsim txiaj, cov neeg tub nplua nuj feem ntau lawm los yeej siv hwj coj los mus hwj nyiaj hwj txiaj rau hauv lawv lub neej, rau lawv txoj kev lag kev luam, lawv txoj kev nqis peev kiab khw thiab chaw muag khoom dab tsi los xij. Xws ib yam li haiv neeg Suav, haiv neeg Nyab Laj, haiv neeg Kaus Lim, lawv mus rau qee lub teb chaws nyob rau sab teb chaws hnub tuaj. Cov teb chaws li no lawv nyiam siv hwj coj los mus hwj nyiaj hwj txiaj hwj ntau tsav ntau yam. Ces cov no lawv ua lub neej thiab lawv vam meej mus deb dua li lwm haiv neeg. Ces qhov no yog hais tias yus muaj los yus kuj yuav tau lub neej zoo thiab yuav muaj qub txeej qub teg ntau los yav tom ntej. Ces yog leej twg ho nyiam tsum no los kuj mus yos nrhiav yuav coj los txhawb koob txhawb hmoov rau yus. Ho yog ho tsis paub yuav ho tsis paub nrhiav no los kuj tuaj yeem sau ntaub sau ntawv hu xov tooj rau kuv Tshaj Koob tus xov tooj 51615289. Tus xov tooj no nws kuj yog hais tias hu xov tooj VL los kuj tau, los yog hais tias WhatsApp los kuj tau. Ces tuaj yeem sau tau, sau ntaub sau ntawv thiab hu pom ntsej muag tau. Ces yog hais tias nej ho tsis paub xav paub qhov tseeb tshaj qhov no no los kuj tuaj yeem hu rau kuv tus xov tooj, es mam li sib tham sib sab laj. Yog cov yus ho nyiam tsum no los kuj tos mus pab mus txhawb rau yus. Ho yog cov yus ho tsis nyiam tsum no los kuj tham kom paub tus nqi los yog hais tias kom yus pom yam khoom ntawd siab yus ho puas nyiam. Ces qhov no kuj nce raws li ntawm yus tus kheej tuaj yeem sib sab laj tau. Ces yog hais tias yus ho nyiam tsum no los kuj mam sib sab laj, ces nws kuj yuav muaj chaw mus chaw los li ntawd. Ces yog dhau li ntawm ib ob yam khoom li no lawm no ces yog nce los rau phab kev hlub. Phab kev hlub ntawm cov yug nyob rau nab lub xyoo nyob rau lub 5 hlis ntuj no, tsim nyog lawm yuav tau muaj li ib nkawm os sib hlub. Ib nkawm os sib hlub los kuj tau, ib nkawm noog sib hlub los kuj tau. Yog hais tias yus muaj lawm yus tos tau coj mus sam chiv txhawb dag txhawb zog rau lawm, yus khub niam txiv txij nkawm ntawd kuj yuav tsis muaj teeb meem, kuj yuav tsis muaj kev sib cav sib ceg loj hlob txog rau qhov tias yuav txias siab. Qee yam li no ntseeg tau hais tias yog muaj ib nkawm os es raug sam chiv coj mus txhawb dag txhawb zog lawm, nws yuav muaj qhov hais tias pab tau. Yog hais tias yus ib khub niam txiv muaj muaj kev sib cav sib ceg, es yog mus txog rau tom tej kiab khw taj laj tsis hais ib nkawm noog sib hlub, noog ho huam los mus rau qee yam noog, los mus rau qee yam os sib hlub. Es yog yuav pom tau tias zoo nkauj no los yus kuj tos, yog yuav coj mus txhawb koob txhawb hmoov rau yus los kuj yeej muaj qhov txhawb tau thiab. Ho yog hais tias yus ho tsis paub no los kuj tuaj yeem sau ntaub sau ntawv rau kuv Tshaj Koob Xyooj los kuj tau tib yam, yog cov nyiam tsum ces kuv los kuj muaj tso mus txhawb koob txhawb hmoov rau sawv daws tib yam nkaus. Yog dhau li ntawm os sib hlub lawm yus kuj zoo tos li ib tug qaib los yog ib tug kab nqos vias. Ob peb yam li no nws yuav tuaj yeem yuav mus tswj tau yus lub neej kom nws muaj qhov zoo thiab pab hwm los yog pov hwm yus txoj koob txoj hmoov ntawm kom zoo zuj zus tuaj mus. Yog cov yus nyiam tsum no ces kuj mam tos qee yam li no. Qaib no ces hais txog hais tias tswj thiab pov hwm yus lub neej kom ruaj khov. Piv txwv ib yam li nej tau pom zoo, qaib no ces hais txog ib tug lau qaib tuaj yeem coj txog tsib rau tus poj los nws yeej tswj tau tag nrho cov poj ntawd zoo zoo mloog mloog lus. Ces yog hais tias yus muaj ib tug lau qaib coj los tso rau yus lub vaj lub tsev lawm, nws tuaj yeem yuav los pov hwm yus ib khub niam txiv txij nkawm ntawd, tsis pub kom ib tug ntxeev siab rau ib tug, tsis pub kom ib tug tso ib tug tes los yog ua phem tau rau ib tug li cas tej. Ces qhov no yog hais tias yus muaj lau qaib nyob rau vaj hauv tsev lawm, nws yuav pab pov hwm yus lub neej kom zoo thiab ruaj khov zuj zus tuaj mus. Ces yog cov yus nyiam tsum rau sab khoom khawb txhawb koob hmoov li no no los yus kuj mam tos coj mus txhawb rau yus. Ho yog cov yus ho tsis nyiam no los yus kuj mus nrhiav qee yam uas yus nyiam thiab yus ntseeg. Ces qhov no muab tham pheeb raws li cov yus nyiam yus ntseeg, tham raws li cov uas yus ho muaj siab cia saum, es yus ho kho tag li qhov yus paub lawm, yus ho tsis muaj hauv kab hauv kev kho lawm no los txhob maj tag kev cia siab thiab txhob maj ua siab deb, kuj tuaj yeem noog tau. Tej thaum qee yam uas koj tsis tau ntseeg dua, nws kuj ho yuav pab tau rau koj. Ces qhov no muab tham ua ntu nrag lus tso li no, es yog tus yus ho nyiam tsum no los yus kuj mam tos coj mus pab rau yus. Ho tus yus ho tsis nyiam no los kuj mus nrhiav rau qee yam yus nyiam thiab yus ntseeg coj mus pab rau yus. Ces hais txog ntawm cov yug nyob rau nab lub xyoo txoj koob txoj hmoo nyob rau lub 5 hlis ntuj no no ces kuv Tshaj Koob Xyooj kuj muab piav muab tham muab saib thaum pib los txog rau thaum xaus no ces kuj muaj ib yam li qhov uas nej paub zoo thiab nej hnov los no, ces nws kuj yuav raws nraim li no. Tiam sis koob hmoov no ces sawv daws kuj yuav tsis raug ib yam, vim rau qhov peb kev ua neej nyob nyias yuav yug nyias ib lub xyoo, thiab nyias kuj yuav yug nyias ib lub hli, nyias kuj yuav yug nyias ib lub sij hawm, thiab ntsej muag ntawm txhua txhua tus nyias yuav txawv nyias. Ces koob hmoov tus kheej los yog hais tias koob hmoov tshwj xeeb ntawm yus tus kheej, nyias kuj yuav txawv nyias lawm. Ces qhov no sawv daws yuav tsis raug ib yam, thiab sawv daws kuj yuav tsis raug ib nqi, ces nyias yuav raug nyias sib txawv. Ces sawv daws mam coj mus soj ntsuam thiab xyuam xim rau. Qhov twg ho zoo xyuam xim ceev faj no los kuj ceev faj rau. Qhov twg ho zoo hais tias zoo pib zoo ua no los yeej mam rau siab ntso pib rau siab ntso ua. Ces nws yuav muaj qhov zoo thiab qhov tsis zoo sib txuam pes daws li no. Es vam thiab cia siab hais tias cov yug nyob rau nab lub xyoo txhua tus, thaum nej mloog zaj no tag lawm no los nej kuj yuav paub mus ceev faj qee yam, thiab yuav paub npaj qee yam, qhov uas yus yuav khwv tau nyiaj tau txiaj los tsis tau li cas tej, qhov uas nws zoo no ces yuav paub npaj, qhov tsis zoo no los yus kuj yuav paub npaj xyuam xim thiab tiv thaiv rau. Ces vam thiab cia siab hais tias nej yuav hla dhau cov caij nyoog uas tsis zoo, dhau qee lub hli uas cov cov nyom rau yus khub niam txiv txij nkawm, thiab kev khwv nyiaj khwv txiaj no los thov kom sawv daws tsuas hla dhau mus, es txhob muaj kev cov nyom loj loj nyob rau lub hli no. Ces thov kom sawv daws cov yug nyob rau nab lub xyoo txhua tus tsuas hla dhau qee yam vij sub vij sw nyuaj nyuaj li no mus, es txhob ntsib teeb meem loj rau hauv yus lub cuab yim neej. Ces thaum kawg li no peb kuj muab tham muab saib los mus tso tseg li no, es thov kom cov yug nyob rau nab lub xyoo txhua txhua tus tsuas ntsib rau txoj kev noj qab nyob zoo, es peb mam li mus sib ntsib dua zaj tshiab, los yog hais tias sib ntsib dua lwm tus tsiaj lub xyoo yug dua lwm lub caij nyoog, es peb mam rov qab los sib ntsib dua, es thov kom nej sawv daws nyob zoo.